Phat Topa minthanna le pahtawina khempeuh tangtawn tung ta hen. Amen. Tuni in ah Pasian kammal tawh hanthotna hong pia ding pen hi tak ah ka nau hi in ah, tu sung Pasian tawh kizopna tungtawn ahi zongin ah, a thungetnate tungtawn ahi zongin ah, ka lungsim sungah amah in Pasian kammal hong pulak leh a kuamah peuh adingin ah Topa'n tha hong guan ngiat ding cih ka sung panin ah Topa'n hong telsak ahih manin ah, nang tuni tak hong zang in ci-in ah ka na khit hi in ah, amah le a zang ding Kha Siangtho hun a pia hi ni. Halleluiah. Tuni in ah eite a thakin ah Topa'n cidamna hong pia in ah, nisim i nuntakna sungah amah hehpihna nuai-ah hong nungtasak in ah, a itna khut tawh hong makaih in ah, i nuntakna sungah a thupi tampi takte i tungah a thupi zaw penpen ahi ama kammalte i zak theih nadingin ah, nisim in ah EIC online service panin ah Topa'n hun pha hong pia den ahih manin ah i biak Topa min phat masa ing. Tua Topa tungah lungdamnate ko ngiat hang. Tua khit ciangin ah sia siamahte tungah zong ka lungdam, a diakin ah Sia CS Sang tungah lungdam maw, den a hong gen bangin ah ka u tungah ka lungdam. Bang hang hiam cih leh tuni tak hun zang ding pen amah hi in ah, ahi zongin ah amah i hamphatna, mate, amah i thupha hong khin in ah, kei zong hamphasak ahih manin ah amah tungah nakpi takin ah lungdam ing. Topa Pasian in ah mailam ah amah a thuk zaw a zai zaw in ah hong zatsak semsem hen la, mi tampi tak a makaih zo, a pantah zo ngiat dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. In ah tuni takin ah Rom laikhak a lian 5 a neu 6 panin ah 9na ciang le a neu 23na tawh Topa kammal i kihawmsawn nuam a, i thugenna tungtawnin Lai Siangtho munte zong bel hong sim ning in maw, a bulpi in ah tua hi in ci-in ah, i thugen i zop ma-in ah Topa tungah ki-apna khat nei ni. Tuni tak a dingin ah Topa, tuni ka zak ding kammal tungtawnin ah, tuni ka kigenkhiat ding uh kammal tungtawn mimal khat kim a ding thupha hong hisak in ci-in ah, a za a ngai mite in zong i omna panin ah, i lungsim panin ah maw, ki-apna nei in ah, ken hih mun pan a gingkhia nung thu hong ngen ing. Topa Pasian, lungdam ung. Tunin a thakin nangman na tate thupha nong pia a, hun pha nong ngahsak kik manin Topa na tungah lungdam in na min kong phat uh hi. Topa, tuni in nangmah in na mite a dingin ah kisam na sak thute hong pulak khia ding ahih manin, Topa Pasian, mimal kim a dingin ah leihoihna a kia khaici bangin ah, aw, mikim nuntakna, mikim lungtang tungah a kia ding na kammalte hong piakhia ding, hong tuh ding na hih manin Topa na tungah lungdam in na min kong phat ngiat uh hi. Topa, ka hunte uh a patpan a lai a tawp dong nangmah Kha Siangtho nong kithuahpih a, nong makaih ding utin Jesu min suangin thu ngenin kong ki-ap hi, Topa Pasian aw. Amen. In ah Rom laikhak a lian 5 a neu 6 panin ah 9na ciang le neu 23na hong sim nuam ing. Eite cimawhin i om laitakin Pasian hoihsak hunin ei migilote adingin Khrist hong si hi. Mihoih khat adingin a si ngam a om kha ahi zongin, thukham zui zo mipa adingin sih ngam nading a thu haksa mahmah khat ahi hi. Ahi zongin eite mawh nei i hih laitakin eite adingin Khrist hong si ahih manin Pasian in eite hong it mahmahna thu hong lak khin hi. Ama sihna hangin tu-in Pasian tawh kipawl thei i hih manin Pasian hehna hangin gimna panin zong hong suaktasak zaw kan lai ding hi. A neu 20 le, Rom a lian 6 a neu 23na hong sim lai ning. Bang hang hiam cih leh mawhna in thaman hong piak pen sihna hi a, ahi zongin i Topa Jesu Khrist tawh i kipawl manin Pasian hong piak khong pen nuntak tawntungna ahi hi. I simkhiat kammal mimal kim a ding Topan thupha hong piaksak ta hen. Lai Siangtho sungah i genna, i simna om mah bangin ah mihingte pen mawh nei in ah, mawhna sungah om in ah, tua mawhna i thaman ahi sihna sung panin ah hong honkhia ding kisam in ah a cimawh mite i hi hi. Mi pawlkhat khat le khat bel kibang kei hang maw, kibang lo ahih manin ah mi pawlkhatte in ah bang na ci hiam cih leh, amah a mawhna uh kithei, mawh nei ahih lam amau le amau kitel. Ahi hang pawlkhatte in ah bang na ci hiam cih leh, ken a mawhna a neih lam uh zong kithei lo in ah, ken mi ka that kei hi, ken a hoih lo nate ka sem kei hi, nu le pa mawhna ka bawl kei hi, cih zah dongin ah maw, ci a, tua tengah pan kipan in ah amau le amau mawh nei ahih lam nangawn a kithei lo mi tampi tak om hi. Ahi zongin ah tuni takin ah khatvei i kiphawksak kik nop thu in ah bang hiam cih leh, i pian khit cianga i sep le i sep loh nate tungah, tuate tungtawnin ah mihoih i hihna le mihoih lo i hihnate a gen nuam i hi kei a. I nuntakna sungah i khutme neih teng khempeuh, i khutme i kheme neih teng khempeuh pen na hoih i sepna tungtawn inah kitan khin phial ahi zongin tuate inah mihoih lo cih thadah mihoih hong suaksak ding hi loin mawh nei lo mi hong suaksak ding hi zenzen lo a. Late number 51 tang 5na sungah bang na ci hiam cih leh, a khialsa mahin kei ka suak a, ka nu in a geu sungah a hong pai a kipan a mawhsa ka hi hi ci. Lai Siangtho in ah mawh hong ci khin ahih manin ah mihingte in ah ken mawhna ka nei kei hi i cih theih nading thu om lo hi. Tua ahih manin tua mawhna in eite Pasian tawh hong kigamlasak in ah Pasian i maipha hong ngahsak lo ahih manin tua mawhna panin ah i suahtak theih nading Pasian tawh nidang lai in ah Adam le Eve te in ah mawhna a bawl ma in ah Eden huan sung panin ah Pasian tawh lawmta bangin a kikholh theih bangin ah tu in ah eite zong Pasian tawh lawmta bangin i kikholh kik theih nading, Pasian tawh mei tawh harah i phuaih kik theih nadingin ah i kikal ah hong khaktan ahi tua mawhna a mai masak kul cihna ahi hi. In ah tua mawhna a mai theih nadingin ah Pasian mainuai ah bang kisam hiam cih leh sisan takna hong kisam hi. Sisan takna cih tak ciangin ah tanglai mi siangthote in ah bang na hih uh hiam cih leh ganhing go maw, tuuno, ahih kei leh keel no go in ah mawhsutna ci ding maw, biakna hanga, mawhna hanga biakpiaknate bawl in ah tua sisan tungtawn in ah amaute in ah kum khat sung mawhna, kum khat sung mawhmaina na ngah uh hi. Ahi hangin ah leitungah mi hong tam tektek in ah mihingte i mawhna a mai theih nading mawhnate zong lianto tektek in ah mawhna hong tamto tektek ahih manin ah, mawhna khialhnate hong tamto tektek ahih manin ah tua mawhna khialhnate a mai nadingin ah ganhing site hong kicing nawn lo, ganhing si in hong daih nawn lo ahih manin ah mihingte hong honkhia ding, mawh nei mite hong honkhia ding, mawh nei lo mi mah kisam hi hang. Thongkia mi khat in ah a kiangah thong a kiatpih midang khat pen a suahtak nadingin ah honkhia thei lo hi, honkhia zo lo hi. A hotkhiat theih nading zong lampi om lo hi. Bang hang cih leh amau pen a omna a dinmun uh kibang hi. Tua ahih manin ah mawhna sungah cimawh in ah i om laitakin ah eite hong honkhia dingin ah Pasian in bang hih hiam cih leh a Tapa neihsun Jesu Khrist leitungah mihing bangin hong piangsak in ah, amen. Mihing bangin ah leitungah hong piangsak a, Jesu in eite mawhna a mai nadingin ah a nuntakna piakhia in eite a ding hong sepsak hi ve aw. Amen. Tua Jesu in phatna pahtawina thupina khempeuh tang tawntung ta hen. In ah i neu tung pek panin ah thei teng ni in ah Jesu in zong a sih ding pen haksa sa in ah mawhna, mawh nei lo mi khat mawhna suak ding, mawhna teng pua ding, tua mawhna a mut ah a Pa tawh a kigamlat ding pen amah in zong haksa a sak mahmah thu khat ahih manin ah thu na ngen ngeungau hi maw. Aman zong khua-ulte sisan tak, khua-ulte sisan bangin ah luangkhia liang in ah thu ngen in ah hih mawhna pen aman zong a san ding pen haksa sa mahmah hi. Ahi zongin ah tua haksa a saknate tungah hong itna pen lianzaw ahih manin ah a tawpna tak ciangin hih mawh neite a dingin ah sih ding hong letkhan in a nuntakna hong piakhia ngam mawk hi. Tuni-in ah tua Jesu in nang le kei pen tua zah liangin ah hong it hi. Tua Jesu itna i cih in ah tua Jesu sisan in ah kum khat sunga ding bek mawhmai nading hi lo in ah i khantawn nadingin mawhmai nadingin ah Jesu in ah a nuntakna hong piakhia in ah singlamteh tungah sihnate hong thuak hi. Ahi zongin ah Jesu in a nuntakna hong piakkhiatna tawh thu na man lo in ah tuni takin ah kong dotnop thu khat in ah bang hiam cih leh nuntakna piakhia liangah hong it Jesu itna nang na sang na hiam cih thu hong dong nuam ing. In ah tua Jesu hong itna thu, hong gupkhiatna thu don loin hi leng mawhna dan ahi sihna hell meikhuk tawh i kipelh theih nading lampi khat zong om lo hi. Mawh neite hong gumkhia Jesu hong itna i san kei leh tua mawhna i thaman ahi sihna hell meikhuk tawh i kipelh theih nading lampi mihingte a ding khat zong om lo hi. Tua ahih manin ah tuni takin ah online pan ah kikhawm mimal kim ahi zongin ah nang le na innkuan bek ahi lo mate, leitungah mi tampi takte tua gupkhiatna sang dingin ah na deihsak mite tungah mimal khat kim Topa Kha Siangtho in na hong sem ngiat ta hen. In ah tua Jesu a sangte pen bang na ci hiam cih leh Pasian in ah laibu khat nei in ah, tua laibu, Tuuno laibu a kici maw, tua laibu sungah Pasian in ah a min na khumsak hi ci, tua Jesu gumpa le honpa sangte maw. In ah, Mangmuhna a lian 20, a neu 15na sungah hong gen in ah maw. Tua in ah bang sim ning in ah, a nungta mite a kigelhna laibu sungah a min a om lo peuhmah meiphualpi sungah kikhul ding hi ci. Tua Tuuno laibupi sungah min kigelhna sungah a pha lote peuhmah meiphualpi sungah kikhul ding hi ci-in ah Lai Siangtho in teltakin hong gen hi. Tua ahih manin tua Jesu hong itna, ama hong gupkhiatna sangin ah nuntak tawntungna a ngah lo mite pen, den a i gensa mah bang hell khuk sung tung ding, a kha uh a si uh ciangin ah a kha uh hell khuk sung tung ding pen teicia mahmah hi. Tua ahih manin ah tuni vantungah thu um mite min a kikhumna sungah nang min a kihel ding hiam? Na innkuanpihte min a kihel ding hiam? Maw? Na innkuan, leitungah innkuan na hih mah bang un ah, leitung ah zong haksatna tampi i cihna mun nangawn ah zong innkuan kim a om nuam lai i hih leh, haksatna a om lohna mun vantungah zong innkuan in i kim nuam hiam? Tuni, tuhun laitak pen ei a ding hun hoih penpen laitak hi, tua lampi i tot theih nadingin ah maw. In ah, singlamteh tawh i nuntakna, i tapidaw nuntakna sungah singlamteh tawh kipawl tua gupkhiatna i san kul a, tua gupkhiatna tawh kipawl lungdamna i neih kul in, tua lungdamna tawh kipawl khamuanna, sih khamuannate pen mi kim in ah i neih loh hong phamawh hi. Bang hang hiam cih leh, tua in ah Pasian kiang hong tun in ah Pasian tawh hong kilawmtasak kik ding hi. Amen. In ah, Jesu in ah a mi siangthote, tua Tuuno laibupi sunga min a kigelh a mi siangthote Jesu in ah tuuno mopawi ah amah tawh a mang khawm ding, vantungah amah tawh tuuno mopawi a zang khawm dingin ah a mi siangthote hong lak takteh i pha theih nadingin ah tuni in tuuno mopuan i nei nai hiam? Nang na nei hiam? Ken ka nei hiam? I innkuanpihte in a nei hiam? I kisit phat mahmah kul ding hi. In ah, tua bang hang hiam cih leh tua tuuno mopuan a nei lote pen tuuno mopawi ah lut thei lo ding a, tuuno mopawi kham innpi sungah lut thei lo ding hi. In ah, tua tuuno mopuan i cih tak ciangin ah mihingte, hih leitungah mihingte kiten ciangah a silh uh mopuante hi lo in ah, bang gen nuam i hiam cih leh Jesu i sisan hong gupkhiatna sanga ama hong itna maw, ama hong itna sang ngiat in ah, sih khamuanna, ka si zongin ah vantung ka tung taktak ding hi cih khamuanna neihna ahi hi. Mimal khat kim Topa in hih tungtawnin hong hopih ngiat ta hen. In ah, den ah i gen dan mah in ah, Jesu in ah tua a mi siangthote hong lak ni ding hun nai mahmah ta, hih hun in ahih leh hun nunung lua mahmah ta ahih manin ah, tua tuuno laibupi sunga min omte Pasian in ah hong sap ding hun nai mahmah ta hi. In ah, tuhun laitakin ah tua tuuno laibupi sungah i min a kigelh theih nadingin ah Pasian in ah tuhun pen hun hong piak laitak ahi hi. In ah, Peter nihna a lian 3 a neu 9 le a neu 15na ah bang na gelh hiam cih leh, mi pawlkhatte ngaihsut bangin Topa in a kamciamna a hong tungsak hak hi zenzen lo hi. Note khat beek in siatna na thuak khak ding uh deih loin, na vekpi un na kisik ding uh deih ahih manin, hong pai nai lohna pen note hong khualna hang hizaw hi. Tua ciangin ah a neu 15na sungah, i sanggam Paul in Pasian piak pilna zangin note kiangah lai a hong gelhna sungah a gen mah bangin, note khempeuh adingin, note khempeuh in hotkhiatna na ngah theih nading uh hun hong piakna in Topa hong zekai ahihna thu phawk un. In ah, Pasian in ah hun hong piakna pen hih leitungah i nuntak sungin ah, i leitung nuntakna ding bek, i kha ding ahi lo, i leitung nuntakna ding bek, ahih kei leh i innkuan adingin ah i kivak nading, i nek i dawn ding a zong ding bekin ah Pasian in ah hun hong pia hi lo a, hong gupkhiatna, ama hong hehpihna a sang dingin ah tuni dong hong pai nai lohna pen tua a sang dingin ah Pasian in ah hun hong pia ahih manin ah, tuni nang le na innkuan kuamah kikhia loin ah, tua Tuuno laibupi sungah min kigelh kim in ah, tua Jesu hong gupkhiatna a sang kim dingin ah Topa mimal khat sim thupha hong pia hen la. A manpha penpen Pasian i letsong, tua nuntak tawntungna mimal kim in ah a sang dingin ah tuni i lungsimte hong ngiat ding hi hang, Kha Siangtho sam ngiat ding hi hang. Amen. In ah, tua Jesu i hong gupkhiatna, mate, a lian mahmah gupkhiatna pen a mawkna in hong kipia, manpha lo ahih manin a mawkna hong kipia hi lo a, manpha lo mahmah ahih manin lei ding hi leh lei zo lo ding ahih manin Jesu in ah a mawkna in ah tua gupna, tua itna hong pia ahih manin ah, tua i san hun ding zong Topan hun hong pia lai in ah, tuni dong a mi siangthote la dingin hong pai nai lo ahih manin, tua hun hong piak sungin ah, mimal khat kim hih na innkuan sungah ahi zongin ah, na lawm na gualte sungah ahi zong, pawlpi sungah ahi zongin ah, mimal khat kim hun a om lai in ah tua Jesu hong piak, tua i Pa Pasian i hong piak a lian mahmah letsong a sang kim dingin ah, mimal khat kim tuni kipulaknate tungtawn in ah mimal khat kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. In ah pulak khiat om na leh Jesu min tawh hong maisak un la, tuni takin ah tua teng a kihawm sawn nuam hi in ah lungdam kohna nei khawm ni. Topa lungdam ung, tuni in ah, aw, nangmah in nong hopihna kammalte, nangmah in nong deihsak kammalte ka kigenkhiatnate uh ah Topa genkhiat om na leh nangmah nong maisak in la, a za a ngai mimal kim a dingin thupha hong hisak in. Topa Pasian, na mite ka omna ciah uah thupha hong pia in la, hih leitungah nangmah nong gupkhiatna a sang nai lo, nangmah nong itna thu a tel nai lo mi tampi takte nuntakna nangmah nong lawng in la, a thakin Topa Kha Siangtho amaute nuntakna sungah na hong sem in la, amaute tungah nangmah itna thu a gen na nasemte nangman thupha hong piaksak in, hong zatsak in la Topa, nangmah kiangah a mangthang kha tampi tak hong tunpih zo dingin mimal kim nangman thupha hong piaksak in ci-in, nong ompih hunte hangin lungdam hong ko leh hih thu le la teng khempeuh na khut kuang muanhuai sungah hong ap in, Jesu min tawh thu kong ngen uh hi Topa Pasian aw. Amen.